Сэрии ыар сылларын санныгар сүкпүт көлүөнэ, ол кэм ыарынчыгын барытын тулуйбут ыччата, сэрии оҕото аатыран, ыас хара баттаҕа маҥхайан, бу бааллар билигин кинилэр тыыннаах хаалбыт туоһулар. Кинилэр билэллэр хам аччык олоҕу, тоҥууну, хатыыны, сыралаах үлэни. Сэриигэ аттаммыт аҕалар, төннөн кэлбэтэх убайдар, суругу кэтэспит ийэлэр, үйэ саас тухары хаалбыттар, оҕо саас үөрүүтүн билбэтэх ол сэрии оҕотун сүрэҕэр. Кинилэр өйдүүллэр кыайыы өрөгөй үөрүүтүн, өстөөҕү самнарбыт саллаат төннүүтүн, ол иһин этэллэр сэрии диэн ыар тылы билбэтин кэнчээри ыччатын. Күндү биир дойдулаахтарым, эһигини бука барыгытын Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлээн, хорсун санаа күүһэ диэн сэрии огдообото бастыҥ ыанньыксыт Анастасия Ивановна Охлопкова сырдык кэриһигэр анаан суруйбут хоһооммун истэргитигэр көрдөһөбүн. Биирдэ өйдүү түһэммин, күндү чугас киһибиттэн Сэрии кэмин сылларын кэпсээ диэммин көрдөстүм. Сүрэҕин баастарын арыйан, ол ыар кэмнэргэ төннүөҕүн, ааспыты ахтыаҕын баҕарбат, аҕалбыт содулун умнубат. Уһуннук толкуйдаан олордо, оһоҕун иннигэр токуйан, онтон дьоргуй саҕалаан эрэйдээх кэмнэрин кэпсээтэ. Ама да былыт кэннигэр саспытын иһин, ыарахан кэм кэлэн аастаҕа, сэрии уот кураан сатыылаан, эргиччи иэдээммит элбэҕэ. Эдэркээн тапталлаах кэргэммин сэриигэ атаарбыт киэһэбин харыстаан аҥардас кырыйдым, доҕорбор кэс тылбын кэспэтим. Элбэҕи кэпсээтэ кырдьаҕас, аччык олох дьулаанын, этинэн-хаанынан билбитин, эрэйи соҕотох санныгар сүкпүтүн. Кырачаан дьоннорун сүтэртээн, сүрэҕэ кыламмыт аһыытын, соҕотох уол оҕо хаалбытын харыстаан, бүөбэйдээн ииппитин. Эмээхсин сирдээҕи аналын бэртээхэй кийиитэ иһитэрэн, эр биир сиэннэрин төрөтөн, дьоһун кырдьыыга тиийбитин чочумча чуумпуран олордо. Сиэрэй сонноох сэгэрим, ааммын аһан киириэҕим, эрэнэ, кэтэһэ да күүппүтүм. Ахтылханнаах доҕорум өйбөр өрүү эдэр хааллаҕа. Хараҕын уотун кистээтэ, онтон кэпсээнин салҕаата. Салалта арааһын санатта, сорох холкуос эстибитин, суорума суолламмыт ыалларын олус хомойон аҕынна. Сорох сиргэ нуорма бурдуктаан, халбыыр үүтү түҥэтэн, өлүү-сүтүү тахсыбатаҕын хайҕаан ааттарын ааттаата. Эмээхсин кэпсээнин түмүктээн, ахтыбыт сүрэҕэ чэпчээтэ, оһоҕун уотун күөдьүтэн, сып-сылаас ипитии илгийдэ. Сиэннэрин аһа тохсоору, эбиэтин буһара тиэтэйдэ, олоҕун салгыыр дьоннооҕор дьылҕатыгар махтанна. Күүстээх санаа дириҥ иэйии тугу барытын кыайарын илэ-чахчы итэҕэйдим, ол иһин эһиэхэ кэпсээтим. Салалта ханнык баҕарар түгэҥҥэ норуотун көмүскүүр буолуоҕун, кырдьык иһин өрүүтүн туруулаһан туруоҕун. Кэпсээ бэтэрээн эн бүгүн кырыыстаах сэрии туһунан Кэпсээ, долгуйа аймана сүрэҕин ыырбааһын таарыйа. Кэпсээ, буулдьа быыһынан атаакаҕа сүүрбүккүн, кэпсээ, хайдах табаарыһыҥ тааҥкаҕа умайбытын. Кэпсээ, госпитальга эн аттыгар саллаат ынчыктыырын, кэпсээ, эдэр кыысчаан ытыы-ытыы ньиэмэстэри кырыырын. Кэпсээ, өстөөх буомбатыттан ийэ сир титирэстиирин, кэпсээ, ханнык кэрэ куорат күл-көмөр буолбутун. Кэпсээ бэтэрээн, эн кэпсээ, кэпсээ биһиги истиэхпитин, ааспыт сэрии ыар сылларын өйдүү саныы сылдьыахпытын. Кэпсээ, кыайыы кынаттанан, дьиэҕэр киирэн кэлбиккин, хара суруктары ааҕан, хараастан саҥата суох турбуккун. Кэпсээ бэтэрээн, эн бүгүн кырыыстаах сэрии туһунан. Кэллим бүгүн мин буойуттар ааттара суруллубут кэриэстиир үтүө сиргэ баараҕай батыйа билиэҕэ Суруллубут ааттары көрөн сонньуйа санаарҕаан ылабын. Сэрии толоонугар барбыт сүрдээх үгүс дьон аатын бэлиэ өйдөбүл сирбитин харыстаан ыраастык тутуоҕуҥ, бииртэн биир эдэр дьоҥҥо хаалларар ытык иэс бэлиэбит.